Sakantikon pultai rimchaksotaia, da·o an·ching joljol koborrangko knae ra·angna. Skanggipa koborara ong·aha. Da·o Sipringni bakoba ia koborko ra·bahachim, dake ong·oba anga ra·bana gita namniktaiaha. GHADC-ni gital CEM Rakesh Newar Sangmako ra·galchina gita NGOs-rang aro uandake Garo Hills-ni A·chik baderang jingjengatanirangko dakenga, office picketing ka·enba. Dake dakani sal 5 gapjok, uandake ia antini meja salan bon·kamgipa sal ong·aha, office picketing ka·enba jingjengatani. Ua tom·tomaon matchotangna gita man·aha. Dake meja salni bako bon·kamgipa salo uamang dingtang mancha NGOs-rangni dilanichi William Point area gimikniko GHADC compound-rangoniko hera bera dakgipa gimikko rongtal an·talatani kamrangkoba ka·angaha. Jeko anade cleaning drive-koba ka·angjolaha, inenba paragataha. Da·o uamangni antisa office picketing ka·enba jingjengatanirangko dakenchim ong·oba uamangna maming aganchakanirang dongkuja, CEM-ko da·onaba ra·gala dongkuja. Uni gimin mikkang re·baenggipa antioba Sombar saloni a·bachenge uamang office picketing-kon ka·angkugen inenba paragataha. Da·o minggipin koborona re·baskana. UGC NET, NET exam-ko jemangan setokahachim uamangde ma·sigen. Ia NET exam-ni result-ko da·al salni bako on·aha. Ia exam-ni result-rangara badia badia exam, badia bilsini exam-ni result-rang ong·achim aganatna. June jao ra·gipa, 2021 bilsini June jao ra·gipa aro uandake 2020 bilsini December jao exam conduct ka·giparangni exam-rang ong·a. Ia exam-rangni result-rangko da·al salni bako on·aha. Na·simang maidake result-rangko nina gita nangachim, name daken ma·sigen, maina na·simang ia exam-ko segiparangba ong·a, dake official website-ona re·angenba na·simang check ka·na gita man·gen. Da·o minggipin koborona re·baskana. Guwahati songjinmao je package drinking water bottling plant-rang dongachim, uarangko ba uarangoni ge·briko da·al salni bako Kamrup Metropolitan-ni administration-rang chipataha, inenba kobor parataha. Koborni gitade ia plant-rangara jerangan mineral water-rangko bottle-rango chipenba palengachim ba chipani plant dongachim, factory dongachim, unauthorized ong·a, maming permission gri uamang ia factory-rangko tarienba chipanirangko daka aro uamangni kosako bang·a salrangonin rongtal ki·ja dake, sera bera dake, chirangko chipa inenba complain sokbaengachim. Ianina ia ge·bri factory-rangko chipataha inenba parataha. Ua ge·bri factory-rangara ong·aha Hello Water, ian Sakuchi minggipa area ong·a. Uandake Heaven Dew, iara Daksin Gaongo ong·a. Uandake Pure Aqua, iaba Daksin Gaongo ong·a. Uandake Piasa Drop, Lakorao ong·a, ba Lakra. Ia ge·bri package drinking water-ni uan factory-rangko chipataha. Da·o minggipin koborona re·baskana. Karnataka a·dokode ia sal somoirango maini a·sel problem ong·enga, na·simang name daken ma·sia, koborrangko knatimsogiparangde. Ian hijab gana ganjani bidingo kobor ong·enga, uandake problem ong·beenga. Uandake Shivamogga minggipa district-o ge·sa college donga. Ia college-ara Government Pre-University College inenba minga. Ia college-oni student-rang, mongsongbate me·chikrang, hijab-rangko ganenba uamang a·palo jingjengatanirangko dakataha, ba jingjengatanirangko dakaha. Unon ia college-ni authorities-rang, principal-rang uamangko dake dakjachina gita beng·aha aro High Court-ni order dongani giminsa uamangba iako champenga inenba explain ka·na gita a·bachengora authorities-rangkon ia student-rangara ong·ai ong·ja dake agana gita a·bachengaha. Mongsongbate Muslim me·chikrang, hijab gangiparang, uamang uamangni kosako aganaha, jegrikaha, iana police-rang re·bae uamangko champengna gita nangpilaha. Ja·mano ia college-ni authorities-rang sak 58 Muslim me·chikrangko jemangan ia jingjengatanirango bak ra·ahachim, hijab gane re·baenba an·tangtangko skulo ba college-o napna gita drahachim, uamangko suspend ka·ataha inenba kobor parataha. Paratani gitade beben ian permanently suspend ka·atani ong·ja, indiba ian temporary suspend ka·atasan ong·aia inenba parataha. Da·o minggipin koborona re·baskana. Telangana a·doko Congress Party-ni leader-rang donga. Ua Congress Party-ni leader-rangara gundu cha·uenba a·dokni, ian Telangana a·dokni Chief Minister-ni kosako uni birthday-ni somoio jingjengatanirangko dakaha. Koborni gitade ia Telangana a·dokni Chief Minister-ara maiko dakaha. Uara tol·en ba ku·mikchete kam on·gen inenba ku·rachakahachim. Indiba darangnaba kam on·anirangko dakja. Uni giminsa uamang ka·onangenba ia Congress-ni leader-rangara gada mangsako rimbitenba ba mobaenba ua gadao ia Chief Minister-ni photo-ko tapenba jingjengatanirangko dakangaha. Ja·mande ia gadakora permission grisa rimbaha ba mobaha, uni gimin gadani nokgipara police complaint ka·skajok. Unode da·ora ia Congress party-ni leader jeni bimingkon Venkat Balmur inenba minga, uko police-rang rim·aha inenba kobor parangata. Uandake gipin leader-rangba donga, uamangde katejokenga, uamangkoba rim·gen inenba parangataha. Da·o minggipin koborona re·baskana. Rajasthan a·doko mingsa obosta ong·aha. Me·chik bi·sa, jean bilsi 18 ong·kuengachim aro ua class 12-o poraienggipa ong·achim. Uni birthday ong·aha. Uni birthday dongani gimin me·jasalni bako, andake uni pagipara una mobile gital ra·e on·gen inenba ku·rachakahachim. Ja·mano uni pagipa mobile gital ra·e on·jaha. Una ia demechikara bilongen duk ong·aha. Pagipa tol·a inenba gisiko achanchienba uara maiko dakaha. An·tangkon so·ote siaha inenba kobor parangataha. Koborni gitade ia me·chik bi·sara ia mobile phone-ko uni nangnikanira PUBG mobile game-ko kal·na gitasa ua brena gita on·achim. Indiba pagipa una ra·e on·jaha, uni gimin ua duk man·e suk ong·jae an·tangkon so·ote siaha inenba kobor parangataha. Da·o ia attamni bon·kamgipa koborko knae ra·angskana. Ukraine a·songa ia sal somoirango Russia a·song baksa dakgriken, dakgriken inenba koborrango knasoanirangko nikenga. Uandake Russia a·song baksa adita melignang rimgrikijanirangko nikna gita man·enga. Dake ong·genchim ong·oba Russia a·song baksade da·ode direct dakgrikade dongkuja, indiba Russia a·songrangni support ka·enggipa jean Ukraine a·songo bobil dolrang dongachim, ua bobil dolrangsa da·o Ukraine a·songni army-rang baksa dakgrikanirangko dakenga. Uarang me·ja ba mitni salni bako mangmangsan uan artillery-rangchi goanirangko dakaha, uandake Ukraine-ni army-rangba goanirangko daka inenba koboro janapatenga. Uandake bang·a ceasefire-rangkoba ia Russia a·songni support ka·aniko man·enba bobil dolrangara, uamangara mainena ceasefire-koba niam dongiminko pe·aha inenba koboro parakatenga. Iachiba Russia a·songni sipairangsa ceasefire dongiminko pe·aha inenba daken potgrike dongenga. Badian kaken ong·enga ukode ma·sija, indiba koborrangode daken janapata. Dake ong·engon Eastern Ukraine a·songniko manderangko bang·akon lak 7-rangni gitade manderangko ia bobil dolrangara, bobil dake chakatgiparangara Southern-china evacuate ka·atna gita nangnikengana ba miksonganirang donga. Maina ian Ukraine army-rang ba sipairang uamangko chadrapode ia civilian manderangba indin so·ota man·gen inenba uamang kenchakenba civilian manderangko lak 7 manderangko evacuate ka·atna gita chanchienga ba tik ka·enga inenba koboro parakataha. Ia beben, ia salsa salgnina skang mangmangba uamangni gisepo aditan dakgrikanirang ong·ade ong·enga, indiba dakpile biljrimede dakgrikanirangde ong·srangkujaenga. Mai ong·gen, uani bidingode agana gita man·ja. Rake, ia attamni koborrangde iarangsan, sakantiko nisoanina mitelbea.